Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Kura sulaibálla. Kura uggúa giyan mazé foijjé, zañit foijjé, e guiya fore, e ustad dóribolla ariya. Cíyalore ho, guiya fore sura dibolla. Buijjó né? Cíyalore aras gorí kura suraibálla, kura uggúa zañit foijjé, cíyalore ho, guiya fore sura dibolla. Kura uggúa. Buijjó né bái? Tuáñr añçí andi na to. Cíyalore aras goró, ó kura uggúare sura dibolla, kura uggúa giyan mazé foijjé, zañit mazé foijjé, baade cíyalore dóro, cíyale guiya fore araibó. Endilla no né báiya? Há? Ín kiyór boro óiye dé? Allah, manúic ín ki buzí no faro tuáñra? Uggúa cíyal, uggúa guiyaf. Guiyafe faileyó cíyalore hába laibó, baade kurare hába laibó. Cíyale te kurare faile hába laibó. Ar cíyale zodi kuralla aras goittó gile cíyalore hába laibó guiyafe. Buijjó né bái? Buzí sinti hoódde náki no buzí hoódde? Hare hondilla araite hoódde? Buijjó né bái? Enke hoódde ya. Bái, zone hoódde, tuñí zibá manafa dóro, ibá ki óiye dé? Ibá uggúa bái, oriyar energy government, Bormar government uggúa luk, kuzulir uggúa malafua. Ene, ibá loi Ruáingga loi ki baza asé? Buijjó né? Enke hoódde ya. Háttu hoóre ki dóitto hoór, hare ki dóitto hoór, ki buzí hoódde no buzí hoódde no bái, enken mamala ya, enken buzí no fare. Bái, ene ókkol, enken demak ókkol Allah. Ín añáre dódde niki? Hoñsu olot, hoñsur gira, dhattun usur udda dóri felaibó Bangladecor mazé. Yar dhattun usur dóribo, Nur Salim mare dóribo. Uggúa to zito no, bekkún dóribo. Há. Hare ki aras goittó hoóde, dhattun usur ki, dhattun usur dóri felaibó diri, mackun usur dóri felaibó diri. Yar Bangladecor mazé ki halot ín hoi no fare, zait saite hona Bangladecor mazé hon. Dóri golai dibo de. Audio Jungle. Ya, kukulinga, mukulinga, aippe taippe, kusur, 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 Bangladec. Ói zano bái, ki halot sole, Bangladecor halot ki halot sole de. Tara zodi Mog loi mille de hotá, Mog loi zodi agreement goijjé hone Bangladece, ere zeddún Mog loi ere hátiyar tulibálla giya goijjé, bekkún dóri felaibó. Halot keén no saiyóre no cún. Abamo zururi suwa no fore, dur táikke bála óiye. No dór fore, tuáñra enguri, enguri piyar no goijjó, abamo zururi illa. Dua gore, dur diba bála táiba, zinda táibolla. Ibáre surai na, na, sura no fore, ibá thík asé. Cíyalore giya goót dóri, giya, ki, guiyabore suraibálla. Ki hotá hoibo? Buijjó né bái, ene kula. Guiyab hoóde ine, inottú bic asé. Áñti uddá dóri hábi libáre, áñti de kún maijjé mottor na, áñti uddá fori zagói de. Áni no fare, 1 mail de áni no fare. Guiyab uddá, áñti uddá mori zagói de, guiyabottú bic asé. Buijjó né? Cíyalla te ende faile to hári zaibo, ita guiyabor kito dóribo. Cíyalla iba har contact gorar nai, iba energy government or manúic. Guiyabor to hono januar forok nai. Zare ba tare háibo, háibolla. Mori giyé de tare háibo, mori no zade tare háibo, zinda faile háibo. Guiyabottú hono januar bad nai. Ziyán fai yían háibo, háibo barite. Foñsile há, foñsai há, zende há, amarai há, bekkún háite, guiyab hoóde. Ítattú honó forisó nai. de, sanda biya gorer de, Bangladecor mazé gura ettór Bangladecor mazé edún manúic hórtal gorer de, ín Bormar uggwá Abu Ammar Jununi loi ze hórtal gorer hoilé, Abu Ammar Jununittú hoddúr kontak asé só na. Amottu tará kiyólla dóra forer? Alsattu hoddúr lóti asé de yían báfa goi na, kiyá no salimma? Buijjó na bái? Ekká hotá. Gura decté hórtal gorer de no né? Ere hodún gurupor mazé grodó drodó hode, giyare hode, giyare hode dóri mari félai bolla, fuicá di dungure hode. Ín galo hodún. Hode fuicár bossá loi hode dungure hode, hode Abu Ammar Jununi hode mari félai bolla, ziyól bicí di bolla. Ín faltu hotá hodún. Ín gurube gurube sola hode, e hode ekkán basi to hoikká galo ókkol hodún. Don laga lagai. Manúic ínor ehón foroda fari diboi. Ei ya Bangladecor manúic ókkole, ya Bangladecor manúic ókkole, e idea ókkole ya gurubottu nizar goi. Durut, durut, durut. Ei zin furur forar furur gare goijje, ín bokku siyari, ezzon dóri, ezzon, ezzon, ezzon dóri zodi golai no ulle. Saiyó na, halot ki óiye? Bangladecor halot, e fusfas fusfas goijje diya, e cuni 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 gurup bandi de inor hóbor asé. In apkutte kasta uçó hode ya, kiya kene aiccé? Ya bokkune barai duri ore baade Moge ore sande biya bujji diwa. In Allah bole manúic Bangladeci de taras guri aiccé. Baade átiyar loi añár decót giya wa patakat, hoto bouta ari. Bouta tulle átiyar loi cikká óiye, en zeto dóijjo mottor, zongoli koum ine endilla gorer, endilla gorer, fahari koum ókkol. Ya fahari koum ókkolor activist ókkole ki hoór? Hoóde ere Mog asé de no, ere Arusuiya asé, Isalam Hasa asé, Munna Gurubo asé, baade hoóde giya Alsaiya asé, añárattú hoóde tar bói lagi añára no hoóidde hoóde. Zete hoóde ar TV midiyar mazé aigiyé goi, hoóde ya hoóde, añárattú ítara bói lagi, añára ítarar nam no dóri di. Hoóde ar Arsuiya asé, Arsaiya asé, Munna Gurub asé, Isalam asé, ítara hoóde dabai mabai añára, maincé dahati goré, maincé rape goré, maincé kidnap goré. Añára bói gori no hoóidde. Te ehón Mogor ziba fahari elakar activist ókkole abas tulodde no dehóne, video tulodde. Ín foila sollille fuisá diyóre. Ín Sitingiya hodún, Sitingiya, Ruáingga Sitingiya hodún Bangladecor mazé kucú nationality loi. Nusalimmar baina Indi ókkol, Nusalimmar egana boiccí ókkol, baade Daktor Nusar egana boiccí ókkol, eddok Bangladecor nationality faiyé ítara, ítara age lóti aiccé de. Ítarar bái futain ókkol, báiyain ókkol, ítarar hándan ókkol, Mondur udún hándan ókkole Bangladecótta boinné. Híin liyóre tará óile guru uggúa. Ítarar cíyar asé, Ruáinggar fuisá loiyóre Bangladecór cíyar diyé, miyar diyé, ín loiyóre, baade Bangladecór mazé fulic zon ókkol loiyóre, át loiyóre baade gujjí diri. Ín hotodin táke pawar? Ín Citangor maincóre ehón ziín fuisá ókkol asé, ar iyóre kontek gorér, Isalam Hasa loi kontek gorér, manúic ín aste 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 dóri felaibó. Ín kéla no, mamala yián beci duri óigiyoi, Bangladecor mamala ín. Ar kutte kessa uçé diya. Yar Nusalimmar zaito hoó na. Bangladecor maze Daktor Nusar zaito hoó na. E kukuringa mukuringa gorot tái fare na. Aippa taippa ín. Emokku surgu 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 rei diya re Dhakar uzu. Dhakar uzu aigi tara. Citangor mazé nai. Ó, ikká zaire Indiyar border mazé ikká eçé háttú ikká uore aiyór baade surguri boóri de. Dóri felaibó dhoore. Iín dóri felaibó. Buijjó né báiya? Iín Bangladecór ki hálot soler hoilé iín hone dekíba. Anu añára Abu Ammar Jununi loi sandai biya goijjé de. Ítaralla, ítara ziyól de, ziyól de. E hoiyóre sandai biya goríbo. Nusalimmare de, Aippare, diyare, Kukulingare, baade, endilla ítarar manúic ín dóri félaile motto ítarare fáñci do, fáñci do hoi sandai biya goríbo Bangladecór basaiyó na. Hálot hondilla óiye. Nusalimmare dóri félaile motto ítara ziyól dibálla kes banai, baade sandai biya goríbo. Ítara fáñci do, fáñci do hoi. Nusalimma, Aippa. Yar Rohingya leader gile moto bakku dóri felaibo. Buijjó na?